Dagiti Proverbio Kapitulo 26. Sana may parbeng nga padayawan ti maag. Mayarig daytoy iti yelong agtinag iti kalgaw, wenno iti tudo iti tiyempo ti panagani. Sana kaadangran dagiti lunod, malaksid no rumbeng nga agpaay ken ka. Mayarig da ka dagiti agtaya babilit, ken saan nga agdisso. Masapul a bautom ti kabalyo, busalam ti asno, ket masapul a kabilam ti maag. Nusung batam ti awan serbina sa ludsod, may bilang kaamag akas iti nagsaludsod. Sungbatam ti maag kas mayan nurot iti kinamaag na amangan no agbalin ka mat akas kenkwana. Numaag ti ibawon mo amang idanon iti mensahe na imbag payapot dam ti sakam. Agbirbirok pala iti riribok. Mausar ti maag ti maysa pagsasao akas iti panangusar ti pilay kadagiti sakana. Timang padayaw iti maysa amaag, mayarig iti tao amang igalot iti bato iti palsiit na. Nuag sao ti maag iti proverbio, ipalagip na ken ka ti maysa amang marteg amang padas amang ikat iti siit iti ima na. Ti manangdan iti maag amayat a sumrag ngagtrabaho, paspasakitan na lang dagiti masaknan. Ti maag amang ngulit iti minamaag nga aramid na, mayarig iti aso amangan iti sarwana. Naimimbag ti kamaagan a maag, ngem ti tao amang ipagarup a masirib uray no saan. Apaya saan na rumwari ti balay ti tawa na sadot. Anya ti kabuteng na, dagiti kadilyon. Agbalikid ti sadot iti iddana. Sana makaadayo, kasi ti ridaw nga agposipos kadagiti bisagrana. Ada dagiti tattao a napalalo ti sadot da, kasadot da pay nga isubo ti kananda. Ipagarup ti sadot a nasirisirib ngem iti pito a lalaki a makailawlawag a naimbag iti kapanunutan da. Ti makibiyang iti panagsusupyat, mayarig iti tao a mapan iti kalsada, ket tiliwen na ti aso iti lapayad na. No alilawom ti padama tao, samo ko na nga agangangaw kalaeng, arig mo iti agmauyong nga agabalbalay iti makapatay nga armas. Maidep ti apoy no maibusan iti sungrod. Agsardeng mat ti panag-aapa no awan ti mamadpadakas. No dalakit di uging, agtalinaed ti begang. No dalakit di kayo, saan na maidep ti apoy. Kastamat arubruban dagiti man nakiringgor ti panag-aapa. Kasla naima sa taraon ti pamadpadakas, magustuhan tayo nga ipaunag. Ti saan na impuswan a panagsao a mangilingad iti pudno a pampanunutem, mayarig iti pirak a nakalupkupan iti damili. Ilamang ti maag tigura na, babaan iti patirayok na. Napinta sa denggan, ngem di mo patpatsyan, agsipod ta adda pito a makarimon iti puso na. Mabalin a mailamang na tigura na, ngem may parangarang latta ti dakas nga aramid na. Dagiti mangkali iti palabog nga agpaay ka dagiti sabsabali, isudan tumatlaang ti maipalabog. Dagiti mangirugi iti ragaay, isudan tumatlaang ti magaburan. Kagurguram ti maysa a tao no padbadaksem, awan ti pataudan ti panagpatirayok no di pan nakadadael.